ta do-olo, athekthe di Dimasa ta do mene, seta Bongali atum an, Bongali a-candidate aphansi vote pichotlo. Ajit Dey aphansi pichotlo. Athema alanglitum ta Bongali aphansi chematha chotlo. Lapen Kopili along ta Bihari atum ta Bihari aphansi chematha chotlo. Hala Karbi Anglong kedo Bihari atum anta. Jongsi kali pute, chu batai isi a-election abang, batai isi kali, batai batai talo, 2017 aningkan talo, lapen chuhet 2022 aningkan talo. 22 bodi kalang, 22 aningkan talo, Kopili along ta Karbi a-candidate ta do-o. Mesen mesen a-candidate ta do-o. Lapen alanglitum Karbi a-candidate atum anta pulo, kadokave aphan ta netum ke langrapetji pusi pulo. Bihari atum aphan anta netum ke homan pensi langpo pulo. Amat bang ha vote kipi ahut ke, jong hele Karbi atum nanglangpo Bihari atum aphan ta ho pu, jong hele pu seta bang a-vote kipi ke Bihari aphan ansi pichot. Bajong Tisso ta bor-ipiklo, alangli ta mesen amonit, bor-ipiklo alangli ta. Lapen pulo netum, alangli ta pulo netum APHLC along nangdunde athema kadokave a-vote ta nangji bang akhei atum, keche atum a-vote anta nangji pusi alangli ta pulo. Amat election ahut ke bang ke Karbi atum jerso do latum pichom chot anat, amat Bihari atum ke bang Bihari aphan si pila. Karbi atum hadak 11,000 do a-vote, lapen ke Bihari atum 14,000 do. Karbi atum ke la bang ner, bang pho a-candidate do, Karbi a-candidate. 2017 aningkan nelitum ka-canvass dam. Halaso ahut ke 24 plus atum election thur nangne pu nangpukoklo ti halaso ahut. Nelitum a-party atum lo election thur nangne pu. Thurdet asonte bang nerkep bang haidet je pulo halaso ahut. Ilitum kilu le laso ahut ta. Komatlo ne nangpere dun. Neliphan ke directly ke nangpupe amat. Nelitum ke mathakrang amat nelitum thurdundedetlo. 2017 aningkan. Amat nelitum damlo. Neli. Hala Rita Kramsapi akehaipi. Longson Ingjai, lapen ke Dipen Rongpi, lapen anut kaprek dolang, nelitum damlo, ka-canvass dam, lam kethan dam, Karbi aphan pehai vek tu pu. A-candidate atum aphan nelitum choningrilo, nangtum bang pho apot, chingvai ra, akemenei abang aphan le pithur chotnon. Karbi atum ke pulo, lapu kali. Bongali atum ta, Bihari atum ta nangpiji le, puja. Netum kadokave ta langji pusi pulo ke, pudi. Amat hak kijot ke, bang Bihari atum an, Bongali atum an, Bihari aphan pichot a-vote. Itum Karbi atum abang lason kamatha avelang, itum abang ke. Itum Karbi si hai nangji apot, ba inglong aso si hai nangji apot, inglong aso aphan le vote pichot nangji pu itum mathathe. Non anat chinine lang. Ta Bongali Bihari atum ke abang ke lason lok si klemlo abang ke. Ilitum bipik hangjang. Lasi ko-an lo kipi itum. Ko-an lo kipi. Ladak Aristotle, Socrates ketok alam. Socrates ketok alam lapen Aristotle ketok alam ta do. Socrates abang pulo, alangli ke bhari amastor, ningkan 3000 aphrang si kereng, alangli Greek adet. Alangliphan pu inut abang bahaduri piklo, nephan kopi apotsi rat angno ne pachinine de. Menmen nangpachini phit nangji ne nangkele pen nangtum thurpak si hangjo nangji. Pi apotlo thurpak pen hangjoje de, pulo yo, kipu. Socrates abang ke pulo, nang komat amonit lo, o, mesenlo, dak nangni tha. Dak nangni tha. Ante la map along, ko alangli map purpijamlo, pirthe amap purpijamlo. Map purpijamlo, nang Greece pu adet konatlo kedo. La map along langtha, pulo hedi. Langlo, alangli ke lo porhe abang kali de, joplangpik lapen bahaduripik puchot na. Arleng kethe jeplang ingtungpik puchot na. Langbom ta theklongledet, ha aphi Socrates pulo lahelo yo. Greece adet lo la. Jerso. Ante nang konatlo kedo pu, nang Athens si kedo bodi, pu ke Athens asor ke di nang pu. Athens ke natlo, langtha pulo, ribom ta theklongle. Jerso tokbor ana. Jerso tokbor ana. Athens pu hala map along ke. Ante nang ta bipik bujo pu. Hala Athens apar an, Athens ke tokbor chot ana, nangphan ke tokbor athai anta ave thudet kangjang lang, pirthe along. Socrates pulo. No, di. Itum ante, itum Karbi Anglong ta son thakthak. Itum thek-olo pusi asitin lo ajahak atum ke. Plang-olo. Manghu meme ahem ador keso, crore isi sose ahem akimi lang. Thengphun si akaprek kekim thu. Ji. Halaso akethengphun 1 crore apot alongle pen ahem jordet ra, dak keduk atum aphan kimpidet asonte hum pharo ta kimpi dorji. Seta alangli ke akimi si chikim thu. Ji. Seta map along langtha. Alangliphan ke tokbor athai anta aveji. Kali ma kalang. Ji. Non Karbi Anglong pirthe dangri, pirthe map along langlote Karbi Anglong ke tokbor anta avedet ta thekbom. Ante hala arlo kedo atum plangpiklo CM pusita, alangli ke hala tokbor athai anta aveji. Ilitum anta lo lapu. Ante la apotsi, lapu-an akibi apotsi, ilitum methang kacheraiji aphan bor-i nangkok. Ilitum bang aphan kelang un-e kalilo. Ason an alam ke itum APHLC kopisi keklem ma ke mo General Secretary, Kursing, Organizing Secretary, Vice President lapen Bapuram Terang akehai atum neli nangkarjudun long an ke aphrang kaningje ko-an lo ma halatum an seta APHLC alam ke ningje-etlo. Netum pisi keklem ma. Netum ke tovar kedambom athe la kengset si dambom pu netum ke lake. Phere herelo lake. Kache-oji ta kalilo. Arnisi ta pulo. AAP atum, Aam Aadmi Party atum ta neli along vanglo. Alanglitum aphan ta pudaklo, ba alanglitum ta ako nangputhudaklo. Nangtum Karbi atum ahoklo, nangtum methang chenang nangpu latum ke. Halatum ta nangpulo. Nangtum lo a-candidate ta nangtum a-regional party si candidate nangji APHLC si. Pusi nephan nangpulo. Ajirding de lang arnisi het lang neli Guwahati kedo. A-president si vanglo, neli along. Lapen halatum aphan ta nelitum aphan ta nangrapdun tha pusi puthu. Matha tha he. Non ke AAP atum aphan ta APHLC si kerapdun thu nangji pu an. Emahang ke bethi warang ne ta. Mo pen kipu ason netum ke tokbor anta aveji. Di, kali ma la. To, ante non BJP atum ke pulo, one nation, one law pu. Det isi, aron ta isivet nangji, a-culture kadokave adhormo ta isipet nangji pu badi pu. Lasi neli ke Hindu adhormo alam ta porhe-o. Akitap ta do Hindu adhormo. Akitap. Batai si ha Delhi neli bookstall along damlo. Neli ke pilo ke chenam dam. Hindu adhormo kita, ha, Rig Ved, ha, Rig Ved, Som Ved, Othorvo Ved, ha, alai hui lake na. Lapen Buddho kitab, Muslim kitab lake na. Anke hala ke nangkejor te ke, boh, puni panai. Neli jongsi pini love story akitab namlong seta boh pu nangpupeji. Dei, nangpupe. Seta hala kamatha karsik akitab si namruirui det ke dei. Da kam so kali laso amonit lo dei pu nangchinilo. Neli le kam so thudet seta bang nangmatha kalo pulo. Lasi one dhormo pulote pilo. Lake one dhormo pu pulote hedi, dhormo isipet nangji pulote halatum kipudam-i BJP atum ke lake Hindu nangji pulo. Hindu mane lata itum pholadet titi he Karbi atum. Karbi atum hala Honghari atum anta Hindu pu. Christian kalilote Hindu lo pusi mathadet titi. Seta la kali. Ilitum la kali. Nelitum mata Honghari atum lo, neli amata. Neli amata pulo neta Honghari. Ne Christian he, seta neta Honghari. Pusi pulo. Athema netum Kathar sarpo akhei lo ke. Chuhet kedam aka, non kedobom a-Kathar sarpo aphanta neli si kangvai dam ke, finalize dam ke. Neli. Athema nelitum ahem pen ji ke. Thekser nangji, mesen nangji ke. Karbi adhormo ke-enji aphan. Lasi nelitum, neli ik akleng, neli mo kebisi, nelitum bang kethom kedam si, nelitum arecho angno kangvai dam. Karbi arecho angno. Ne one dhormo India pulote Hindu adhormo. Hindu adhormo Bhagavad Gita along, nanglitum nangchetokdunde ra ahem chelangdam tame. Hala Karbi alam pen ka-translate along abang ke chokche chokde anta hadak. Bhagavad Gita as it is pu do. Mane kosonlo ma aphrang mata kedo laso alam. Laso Bhagavad Gita. Hala ke pu pilo. Pirthe ke Krishna si pulo, pirthe ke monit ke akhei alam ave. Akhei pu alam ave. Kedo ke a-class anat. Akangtui kangdei la anat kedo. Alangli pu. Kangtuinei ke alangli pulo Bamun helo kangtuinei. Lapen adunthu abang ke Kshatriya helo. Ron kechedan atum. Lapen adunthu abang ke la business keklem atum Vaishya, pada ketok do. Lapen ke kangdeinei ke Shudra. Shudra ke lake Brahmo akengpak pensi keman. Bamun ke lake Brahmo angho pen aphu pensi nangmanlo. Kshatriya ke Brahma aphang pensi nangmanlo. Vaishya ke Brahma apok pensi nangmanlo. Lapen Shudra ke Brahma akengpak pensi nangmanlo. Akitap ta neli pini chevan-le. Do, hai, hai. Dei. Ante hala jongsi ilitum dhormo ta isivet, culture ta isivet nangji pulote kacheplangji ke pilo ma, itum aphan ke hala akengpak pen nang keman abang nang ilitum aphan nangpu. Akengpak pen abang. Lasi la-anchot ke Manusmriti along ako tokthulo. Shudra atum ke la akengpak pen nangkeman atum ke, latum ke apiso ta ave, asomar ta ave, alongle phelang ta jat ta ave. Athema latum apiso, asomar, alongle phelang anta Bamun atum ahompoti pada ketok. Manusmriti along. Manusmriti ke matlo, masi ketoklo, Manu si toklo. Manu ke matlo, Brahma asopo lo. Non nanglitum, ilitum aphrang pen ta ako chethanbomlo. Non alam nangkasiklelo apot, non ta ako chelangthu tha. Batai isi kelangchot, batai hini kelangchot ke, ilitum chininedetji. Ako langthu tha. Hala Shudra to Khalsa pu a-cinema. Nanglitum mobile phone along, YouTube along do. Shudra to Khalsa pu. Lapen isi abang ke Tesri Azadi pu. Hala langlote nanglitum lang abatai batai lang nangji. Bang Hindi Sanskrit pen si kaningje ke hadak. Lapot menmen ke chinidunde. Langtha nanglitum, anke chinipo what is kopisi Shudra pulo, kopisi Kshatriya pulo, aru kopisi la India a-Hindu adhormo atum kipulo, laso alam itum chinipo. Alanglitum ke sonsi kamatha apot, itum ke bang akengpak pensi nangkemanchot pu itum aphan nangkamatha apot, kopilo ma halatum kamatha non, nangtum ke autonomous state ta avedet nangji. Autonomous Council ta avedet nangji, auto pulote emethang pulo bodi, nangtum amethang pu kethang ta avedet nangji, pu halatum kiputhu non. Narendra Modi atum lo, BJP atum lo kaningje. La kaningje pen apot non alam jongjong kali nangcheplang. Non sodak alam neli ningjedetpo. Sodak alam kangting pulo si pichihekpo. Sodak alam ningjedetpo. 2021 aningkan September achiklo, Chiti lo bodi lo, Paipai Chiti kalang lo. Chiti achiklo phli arni lamdon kachetok. Halaso alamdon kachetok ateng ke itum longri kep ke keche atum aphan pidetlo. Dei, parok aphan kali dei. Parok la ta la alam ahok alam lo. Parok aphan phlung nangji pu abang lake chokchepik alam lo. Lake Dimasa atum, Boro atum aphan parok pu pu lake. Parok recho pu. Parok mekei pu na do ke ha. Netum Ronghang Rongbong adung ante. Solajir adung. Di, kalima kala. Ha. Lapu ke ante. Parok mekei pu na do hadak. Lake parok ke, lake Dimasa pen Boro atum ante pu. Itum Sixth Schedule ateng pen itum Karbi Anglong nangkedodun longle ke lake keche atum abang. Lapen keche ta a-class dolang anta. Keche ta aphar dothulang anta. La non Ohomia pu kipu atum abang ke halabangso akeche pen, akeche along latum ke kaprek lang latum abang ke. Athema non Ohomia pu atum, lake Karbi pensi keman latum ke. Boro pen, Karbi pen, Khasi pen, Naga pen, Dimasa pen, si la Ohomia pu keman. Non Bokolia nanglitum damtha. Bokolia Ohomia atum aphan lang damtha. A-arje itum ason chinglit koi, kopi apotlo. Alanglitum ningkan 500 bak aphrangsi, ba ningkan 300 aphrangsi, alanglitum aphan kakirlapon. Shongkordev si kaselam. La apot alanglitum aphan ke ilitum langselet bare ta chokchelo, athema alanglitum aphusar ke athik thete, ne phusar pen korte mene. Kalima kalang. Kalima kalang di. Matha ha he, NRC along langnon. Langdetpo ke ante Karbi saisi halatum. Lasi, itum halatum abang aphan ke, itum kepangtak rak rak, halatum aphan Karbi anatthu vangthu lap kirla thu-et nangji. Itum akam lake. Anke itum aphai ta ako bak thupo lake. Ong thupo, anke. Itum aphai nangkapijum ke, itum akhei atum aphan, la Shongkordev atum larpon varet apotsi itum aphai kijum ke ante. Kithi-et apot kalidet ke. Non kacheplang apilo. Longri kep pidetlo bodi. Halaso longri kep ake lake Sixth Schedule area kalilo lake. Matha damtha. Lapen hala konat natlo la, Howraghat. Lapen Bokajan, lapen ke Kheroni, laheihui, Kopili, laheihui ke, lake Sixth Schedule, labangso aron ke haladak ajakong avedetpo non. Ajakong avedet lote pilo nangkeman ponte, komatlo election kethurpo, haladak, la ajakong avedet lote hadak ke Schedule Tribe aphan reserve kalidetlo ke ante, kethurji ke keche atumlo. Keche atum abang, parok atum abang kali, keche atum abang. Halatum si thurpo. Halatum MLA thurlote, aron konatlo ri nangpo. Aron ke halatum aphan, non tribal atum hadak, tribal atum si MLA kethur longchot atheke labangso aron pen ajoklo. MLA kethur longchot ke. MLA tribal atum Karbi atum thur longchot. ba inglong aso atum thurlong chot. MLA lapen MP ta lo. Seta non ke hala longri kep ke lake bang aphan hodai tanglo. Laso alo ajakong avedet po hadak. Ante kapithur longji aphan MLA, Bongali aphan MLA kapithur longji aphan, Bihari aphan MLA kapithur longji aphan aron selam nangji bodi non. Aron ke konatlo ke kaselampo, lake Representation of People's Act pu do. Representation mane ha parliament along lapen assembly along itum alar kaparjap nangji amonit atum aphan kangvaiji aron, Representation of People's Act, lahelo 1950, 1950 aningkan kaselam aron. Non, jongsi non MP election APHLC atum aphan perem tanglote, halabangso aron larpo. Anke mo MLA ke Bongali si thurpo, Howraghat ke. Lapen ke Kopili abang ke Bihari si thurpo. Lapen Bokajan ke lake ason kaprek dak ta Bongali kalite Bihari si thurpo, Bokajan ta. Doctor Momin ke abar sai ta longdun thuthedetpo. Halaso abang ke. Thurdun longlelo. Ba Doctor Momin thurdun longledetji. Lapen anut kaprek athurdun longledetji. Ba thurdun sita remtanpo lake. Remvekpo. Athema bang atum ke chenangpongleji ke ante. Bang akhei atum ke. Abi kechi atum abang ke. Ante, habangso aron kapaselam longledetji, Representation of People's Act kapelar longledetji aphan komatlo keklemdun nangji? Keklemdun nangji ke MP abang lapen MLA atum keklem nangji. Dak amatsi pudun nangpo assembly along, netum chekroidunde pusi walk out nangpo, table teng nangpo. Lapen aning thi nangpo, netum resign lapji pu nangpo. Kedam nangpo hadak amatsi anchuchi, ha assembly angno ingni thip, ingni thip nangpo. Komatlo klempo, BJP atum klemji pu he, Congress atum klemji pu he, klem kelo lake. Keklemji ke regional party APHLC atum anaji. Kopi apotsi keklemkledetpo? Hala Horen Sing Bey Parliament along ningje hai ma alangli la, ningje haihe. Kopi apotlo kaningje haihedetji? Alangli angthin thethe, angthin thethe abang pule neli kepudam kali. Seta kopi apotlo alangli kaningje haihedetji? Kaningje haihedetji atheke, 2011 aningkan MoS kachetok ahut, angdengpi kethom along, angdengpi 3.4 lone pilone along, haladak ketok do. Heinous crime kedo atum aphan ke a case dobompo, papimi thubompo, latum aphan ke. Tar mane, ha heinous crime pu hala monit kapithi, jadi monit kapithi, extortion keklem, ketheng kechok keklem, alanglitum keklempiklo ke UPDS atum ke di. Horen Sing Bey tame hala Rongphar saho pi me jawa men ho. Surjya Rongphar tame la ba anut kaprek atum anta latum ke heinous crime dolo. Phere, heinous pu ke phere meme a case do de. Phere meme a case dolo. Hala ke government atum ke ot thipbomlo hala ke. Halabangso a case pensi alanglitum aphan ke kokhetlo. Kokhetlo pa alanglitum ke parliament along ke anghun achingpudun haihelo alanglitum ke. Oh. Alang ke lahelo. Bang chalakpik government atum. Ilitum matha ma, UPDS amethang si Karbi atum le amethang si kacheplang pu ilitum matha ma. Nelitum ke chini, neli ha DC kedo non ta chinilo. Nelitum ke chethanbomlo. BLT hedi, hala BLT he. BLT ta, BLT Boro ta methang si keklem pu ilitum matha ma, matha ajahak ke. Ajahak kali ake-ong ke mathalo methang si keklem pu. Kali lake. Government atum si keklem lake. Government atum si kapinchong. Mo aphi ari kekokhet longji aphan si kapinchong lake. Non Hagrama ingtangpik pusita alangli ta ningje haihe. Athema alangli ta heinous crime do. Alangli ta ningje ke, alangli. Hai, hello. Lasi non BTC ke Sixth Schedule ke avedet thangjanglo hadak ke, non ke. Bang keche atum cherai thi hadak ke. Poisa anta ha DC along thondam-et. Non dak ta lapu. Arnisi planning officer nelitum nangthan un ke. Apoisa nanglelo council along amat council pen DC along poisa nangthonkok pulo ke ante. Lapu helo kemanji. Lasi non halai Representations of People Act ta non larphakpo. Larphakpo la non jongsi itum MP itum haidun un-e te. Jongsi neli haidundet pulote neli ke lake hai pelar longlelo la abang ke. Neli abang ke. Ne abang ningje haiji ke. Ne bang chungkreng jeng mene. Sino ne ke de, ne ingthin kethe-tanji hadak ke ne ke. Ningjedetpo ke ne ke. Jat ta klemdetpo ke di. Ake me ason an ke alo ateng pen klemdetpo netum abang ke. Ne chot kalilo ne long hala MLA atum ta, MAC atum aphan ta ne ke chepontoipo hadak. Di. Paromlukpo hadak. Ya. Ya lo, puji ke. Kopi apotlo president aja tongtedetpo. Puji ke netum abang ke. Pi apotlo Prime Minister, nang na Prime Minister netum aphan si, a Minister lo Prime Minister. Pi apotlo nang aja tongtedet. Pusi ne netum ke puji. Lahelo, alam abang ke. Lasi, non lahelo itum kaphere meme. MLA ta MP ta mo aphi ke itum amonit thurlongledetji. Kacheplang-i ke hala MoS kachetok pen ajoklo. BJP atum lapen Congress atum la MoS batai hini lene batai kethom lone kachetokdun. 2011 ningkan, 2011 bodi lapen 2000 kopi aningkan ta chetokdun thulang bo. 2021 bo sir. 21, ta 2021 ta chetokdun thulang di. Last. Sonni bodi, Sonni. Sonni. Batai hini lake di, UPDS pen la non song throk atum. La kachetokdun pen ajoklo. Komat kachetokdun, komat lo sohi kachepidun, Tuliram Ronghang ta sohi chepidun. Yeah. Anke itum ke ingtang-o pu bom. Ba kekok hetlo, lasi ke chepidunlo bo. Ha, chepidun dite, ari si ke, ari kevung si ke pichippo ke. Lasi ke kachetokdunlo. Lasi, ilitum he-o pu chematha nangne. Pirthe athak ke itum ke tokbor anta avelang. Lasi labangso tokbor anta avelang apotsi itum ta cherai nangji, reng nangji pusi labangso Sixth Schedule kaselam. Non ne inut eson alam puthu. Rong asar atum aphan a memorandum anta neli si tokpilaplo. Neli si tokpilaplo. Ke ako ba mesenlo, chedanlo, chesonglo alanglitum. Amat aphi ke BJP atum lo komatne chalak nangji, puya pirthe ke, puya de. Alai politics le komatne. Amat alanglitum pulo, rong asar atum ke politics kali, pu bodi. Rong asar atum politics kali pu ke lake kelunai alam lo lagi. Are rong asar atum helo politics aphrangsi lo, latum helo. Lake chini nangpo athema politics pu pilo pu. Det kekim, det kapeme aphan keklem, rong kapeme aphan keklem, rong kekim, la-an ke politics ai selo. Lasi, rong asar ke politics angkur lo Karbi atum angbong ke. Politics kali pu kipu ke lake kelu akam lo. Jok ta kroidun nangne laso alam ke. La-an ningje siri lam kangton lo kardom.